Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Умоесь шуисько ваньдылы, кин учке али милемыз. Ӟечбуресь! Куинь Светъёслэн куно куазы усьтэ ӧсъёссэ дуно куноосызлы но телевизор учкисьёслы. Котьку сямен ми тыршимы дасяны таяз адӟытонамы но тунсыко возьматонъёс. Ӧтимы студиямы тунсыко улосчиосмес, куноосмес. Нош ӟеч пумиськонъёсмылы кутскон сётоз шулдыр кырӟан. Мон кема малпай, кема малпай ни, туж кема малпай ни тон сярысь. Улонэ шордалай, сялай ни тонэныд ваче луэм дырысь. Тон учи, мае ворды пӧрай, мон кырӟанэн уз лу ке тыро. Я, таӵе тыныд кылъёс верай, но чебергес луоз шатэм ныро. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшшо-тыны. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшшо-тыны. Кыдёке эн кошкы тон, эн кошкы, кыдёкын сыӵе ик дыр уне. Кыдёкын коть воштӥськы, хоть ошкы, сюресэд вуттоз ачиз бине. Кошкиськод, ярамиське, ярам ни, мар карод сыӵе дыр адӟонэ. Ышемед бере со сьӧд карам но, син азям возё на мон тонэ. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшшо-тыны. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшшо-тыны. Мон кема малпай, кема малпай ни, туж кема малпай ни тон сярысь. Улонэ шордалай, сялай ни тонэныд ваче вуэм дырысь. Тон учи, мае ворды пӧрай, мон кырӟанэн уз лу ке тыро. Я, таӵе тыныд кылъёс верай, но чебергес луоз шатэм ныро. Тон шуод, мон шуо, тон шуод, мон шуо. Кемалась ӧвӧл та кырӟанлэн авторез Сергей Кириллов пусйиз 60 арес тырмонзэ. Сергей Кириллов вордӥськиз но будӥз Алнаш ёросысь Сизь гуртын. Йылпумъяз Ижкарысь гурт удысъя институтысь электрофакультетэз. Дышетсконзэ быдтыса, Алнаш ёросаз берытске. Одӥг арзэ Кузьымгуртын энергетик луыса ужа. Собере сое Алнашысь Сельэнерго ужъюртэ ӧтё. Тыршыса, сюлмысь ужамзэ синйылтыса, солы «Сельхозмонтажник» нимо огазеяськонэн кивалтонэз оско. Огыр-бугыр вакытэ эшъёсыныз асьсэлэсь ужзэс усьто. Но тросэз Сергей Кирилловез кивалтӥсь луэменыз ӧвӧл, кырӟанъёсызъя тодо. Рок-н-ролл утчалом. Давай. И поехали. Сергей Ксенофонтович егит дырысеныз ик ӧз люкиськылы гитараеныз. Нырысьсэ сцена вылэ Сергей Кириллов 90-тӥ аръёсы потӥз. Соку Алнашын крезьгурез яратӥсь крезьгурчиос пӧлын фестиваль ортчиз. Отын со куинетӥ степенем данъян басьтӥз. Со дырысен гуръёсыз одӥгез мукетыз сьӧры вордӥськылӥзы. Туннэ нуналлы Сергей Кирилловлэн 200-лэсь трос кырӟанъёсыз. Али со ӵемысь самодеятельной крезьгурчиос понна радъяськись ёрос но элькун конкурсъёсы пыриське. Трос вормонъёсыз ини. Сергей Ксенофонтович Валентина Николаевна кузпалэныз куинь нылпи будэтӥзы. Табере внукъёссы но вань ини. Туннэ студиямы «Светӥ дорын куноын» ачиз Сергей Ксенофонтович. Ӟечбуресь, Сергей Ксенофонтович. Ӟечбуресь. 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 Ну, огназ ӧвӧл, пиеныз ӵош Кирилл Кириллов. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Кирилл. Ӟечбур, Кирилл. Сергей Ксенофонтович, ну тани али верамы, тӥляд дышетскемды воксё крезьгурен герӟаськемын ӧвӧл шуыса, но нырысетӥ кырӟанъёсты пинал дырысеныды кылдӥзы, тодӥськоды на, кыӵе со вал кырӟан? Нырысетӥзэ тодӥськоды на? Нырысьсэ, может, нырысьсэ, шуом, институтын дышетскисько, милям ансамбльмы вал. «Спектр» нимзэ но тодӥсько. Туж чебер, ческыт кылъёс шедьтӥмы, чебер кылъёс, вернее, и музыказэ ум тодӥське. Кутӥ но мар ке но тэм-тэм-тэм-тэм-тэм, наверно, озьы ик кошкиз, со ӟуч кырӟан вал, даже кылъёссэ но ӧжыт тодӥсько али. Что за очи у неё, что за очи? В небе звёзды так горят среди ночи. Ми сое, конечно, обработали, ваньзэ карим. А соку ай сыӵе самодеятельный композиторъёсыз ай уг возьмато шуод-а вал, мар-а вал, 70 аръёс. Давайте, музыка Иванова, гожтӥм но яраз. Гожтӥм, значит, кырӟанмы милям. И собере институтын дышетскыку кык-куинь кырӟан да мон ещё гожъяй. Но ваньмыз со вал малы ке но ӟуч сямен. Мон кутски ӟуч сямен, а удмурт сямен мон кутски вообще 30 арес бере. Есенинлэн туж трос кырӟан, кылбуръёсыз вал, малы ке но. Нокин но монэ не подтолкнул-а, мар-а шуод, удмурт, ну, крезьгурлы нимысьтыз дышетскемды воксё ӧвӧл-а тӥляд, ас шӧдэмдыя гинэ? Ӧвӧл, али но ӧвӧл, мон аккордъёсыз но уг тодӥськы нимъёссэс. Мынам соин ик туж бадӟым, конечно, проблемаос вань, тани тросэз шуо. Ну, альбом или марым. Диск. Кутско но гожъяны, ну, кин кызьы, мар, уг быгаты. Одӥг нотаосын кырӟанъёсын ӧвӧл. До сих пор, к сожалению. Озьыен, тӥляд ноку но малпанды ӧй вал, тӥ сыӵе тодмо крезьгурчи но кырӟась Сергей Кириллов луоды шуыса? Абсолютно ӧй вал. И мон али но асме кызьы ке но уг шуиськы уж какой-то там крутой сыӵе, марым. Лэсьтӥсько, лэсьтӥсько, и со малы ке мыным озьы потэ, ассэ любоез гожтыны быгатоз. Ну, мыным озьы потэ. Вань, вань кылбур шедьтӥськод но, гожты гур, и всё. Нырысетӥ кырӟанды, кудзэ вот тани вылӥ дунъет басьтӥз, кудӥз, кыӵе со вал? Тӥ валады, вот тӥ быгатӥськоды крезьгур гожтыны шуыса. Вот мынам улонам трос тани Иосиф Петрович Бобровен связать каремын. Милям 90 аръёсын, наверное, потӥз, ну, гуртамы, Сизьгуртын, решили, Валентина Николаевна кузпалы решила День деревни делать. Соку ведь кутскиз сыӵе марымъёс, мода. Сям. И Иосиф Петровичлэсь куримы Сизьгурт сярысь кырӟан. Кылбур, кылбур. Со кылбур гожтӥз, Сизьгурт вальс гожтэм. А со даже тодэ вал ни, мон ӟучъёссэ гожтӥсько. Какая разница, тоже шуэ. Ӟуч-а, удмурт-а, давай. И Сизьгурт вальс, мон соин пуки, кема пуки. И со мынам, ну вот, сыӵе кырӟан луиз, кудӥз уже поттӥм ми сое хотя бы Сизьгурт калыкъёс азе кырӟамы. И сыӵе бадӟым сое вера, ну, мактазы шуод-а, мар-а, кельшиз со ваньмызлы. И со, наверно, вот первый, первый, первый толчок со вал дыр, со сыӵе донгытӥз ни монэ. Мон уже целенаправленно кутски учкыны, ага, кылбур шоры, удмурт кылбуръёс шоры учкыны кутски именно, солэсь кырӟан пӧрмытыны но шуыса. Но уже кылбурез тӥ туж быръыса, туж малпаськыса утчаськоды, лыдӟиськоды, шӧдӥське. Ту, мынам музыказэ, крезьгурзэ лэсьтыны уг быгатӥськы, мыным со кылбур ке уг кельшы. Со мед мед сюлэме пыроз. Мар ке но мед вералоз, о, кырӟан. Мар ке но сярысь мед вералоз, медаз вералоз со, мон тонэ яратӥсько, тон монэ уд яратӥськы, мар. Мыным со мар ке мед вералоз. Тани, шуом, одӥг пример ик верало, Михаил Федотов. Мон со первой кутски тӥни изучать карыны Иосиф Петрович Бебровлэсь вань кылбуръёс, само собой. Кстати, самой трос ик гожъямын солэн. Собере Михаил Федотов, Бертуев. Вот Михаил Федотовез верасько вал. Самый последний четверостишие солэн вань сыӵе. Ну, кызьы сое уд гожты, кырӟан отын гожтэмын. Тазьы вылды ортчоз улон, шыд, так, тазьы вылды ортчоз улон, шыд гудыри кадь гудыртоз. Шуныт зоред гинэ оло, шуныт зоред гинэ оло, бусы вылын кема эктоз. Мон сое син азьын сразу представить карисько. Вот асьмелэн улонмы ортче, асьмеос улӥськом, кошкиськом, мукетъёсыз лыкто, а куазь, погода, бусы вылын со ваньмыз кылёз. Со сыӵе философский настрой сётэ, и мон солы тоже вот сыӵе кылбуръёс кельше, на самом деле, гожъясько. Малпаськод ещё ведь улон-вылон, дунне. Озьы, озьы, ну, кытӥяз уже гожъясько, по заказу но, шуод-а мар, эстрадныйгес. Тӥляд тани пиды быръиз тӥлесьтыд сюрестэс, шуом, а крезьгур сюресэз. А мукет нылпиосты гожъясько-а, уг-а, кырӟанъёс пӧрмыто-а? Мынам бадӟымез пие Евгений, солэн туж куараез чебер. Соос тани люкасько, вань милям родняосмы, Исаков Миша консерваториез быдтэмын. Ещё эшъёс вань, соос куиньназы пуксё, сыӵе куинь куараез, сыӵе чебер кырӟало асьсэ понна. Вот мон сое так и нокызьы поттыны ӧй быгаты сцена вылэ. Милям даже уж дорамы со Евгений монэн ик ужа, корпоративъёс да мар, ну, пукиськом, день рождения лэсьтӥськом. Шудыны кошко, ни за что уз шуды. А доре бертэ Кириллэн, как кутске уважение тоже. Шудэ. Солэн вань, но кызьы шуо, асьмелэн ведь вордӥськыку ик ваньмызлэн, наверно, кыӵе ке но талантэз вань. Сое поттыны кулэ, сое донгытыны кулэ. А Кириллэсь адӟиды-а талантсэ? Эй, мон сое укмыс классозь ӧй адӟы. Со кин но уг луы вал. Актёр театра но мынын турттэ вал ни. Поварын но. Поварын но вал. Ну, со ваньмызлэн вал дыр. Со, мон солы туж, честно вераса, туж паймисько. Мон гитараен дышетскисько, курадӟи дышетскыны 4-5 ар. Со гитараез до 10-го почти класса ӧз но кутылы. Мон сое турттӥсько вал. А собере как кутскиз одӥг пол. Ну, мон тодӥсько, со крезьгуро школае но ветлӥз ук-а, пианиноен шудӥз. Ну, музыкальной школа, да. Из-под палки. Крезьгурлы дышетэмды потӥз. Из-под палки, да. Асьтэлэн ӧвӧл бере крезьгур, пие мед тодоз шуса малпады дыр. Ну, не знаю, мон уг малпаськы вал, что крезьгурчи, крезьгур марымез солэн потоз шуса, уг малпаськы вал чик. Кызьы нош озьы луиз, тон пырак, ну, ужан сюрестэ ик, али ай, о, ведь герӟаны малпад крезьгурен, дышетскиськод крезьгуръя. Со кемалась вал ни, мон тани куке театрын вырисько вал, учкисько вал интернетысь, иностранный кылын кырӟанъёсты кылзӥськисько вал, учкисько вал мукет артистъёсты. А собере весь мыным папа тани шуэ вал: «Шуд тон гитараен, вань нылъёс тынад луозы», — шуса. Со нырысьсэ мыным озьы шуиз, соин ик. А со собере мон тани кутски шудыны со шоры учкыса, со мыным аккордъёс возьматэ вал, дышетэ вал, а собере озьы пӧрмиз, что мон табере сое дышетӥсько. Гитараен шудыны. Тани тон дышетскиськод кун университетысь, искусствоосъя но дизайнъя институтын, о, тон вуоно дирижёр. А кытысь тӥни та профессиез тон быръид, малы? А мон 11-тӥ классын пукси эше доры но. Соин милям банк вал отын, отын УдГУысь мон учкисько вал, кытчы мыным поступить можно. Мон учкисько, отын дирижирование. Эше доры пукси но юасько: «Тынад вань-а эшед дирижёр?» «Ӧвӧл», — шуэ. Мукетсэ юасько: «Вань-а эшед дирижёръёс?» «Ӧвӧл», — шуэ. И озьы ик луи дирижёр. А тон луод-а? Табере луоз. Табере луоз, а. Нош а тӥ кин мед луоз кадь потэ вал? Кирилл. Хоть кин мед луоз, но культурае медаз мыны шуиськом вал ми. Милям кыкнамы ик кузпалынымы озьы. Мон ачим культураын в своё время, ну, ужай трос, соосын дуэт «Натыен» но ужай. Но отын туж марым соос, ӧжыт шустресьгес отын. Ну, валаськоды, мар сярысь верасько, мон алама уг шуиськы соосыз. Соин ик отын туж трос марымъёс, искусств. ну, искушение. Искушение, туж трос. Вот соин ми, как родители, всё равно сюлмаськом вал. Нош, Кирилл, тон кырӟанъёс гожъяськод-а? Яке дышетскиськод гинэ-а гожъяны? Ну, гожъясько ни. Тани скоро мынам даже альбоме потоз, полностью мон сое ачим гожъясько. Кирилл туж тунсыко вераз, азьло петӥ, Сергей Ксенофонтович, солы аккордъёсты возьматӥськоды, дышетӥськоды вал, табере со тӥледыз дышетэ. Эшшо вот марлы со тӥледыз дышетэ, марлы тӥ дышетыны быгатӥськоды на Кириллэз? Ну, тани мон ар но ӝыны дышетске ни со же, соослэн вокал вань. Со монэ дышетэ, кызьы кырӟаны, таӵе зӥб, таӵе татчы кар, шуэ, то татчы кар, вот татысь куара. Али со тани быдэс арня ветлэ ни, тазьы мар ке зӥб, отчы, отчы, чтобы хрипотца куараысь, и добился своего. Мед луоз хрипотцаез, шуыса? Ну, некоторых, кудъёсаз кырӟаны кулэ. Да, кырӟанъёсын просто. Ну. А мар сярысьгес тон гожъяськод? Тани атаед зэмзэ но сыӵе мур философской кылбуръёсты быръе, а? А тон мар сярысь гожъяськод? А мынам со, наверно, стиль сыӵе или уг тодӥськы, мыным просто тани дӥськутъя но, причёская но, мыным мар потэ, мар кыӵе малпанъёсы, сое гожъясько, то есть отын мар но отын ӧвӧл, яратон, конечно же, отын. Кыӵе ке но, ну, инсьӧр малпанъёс, инсьӧр сярысь кыӵе ке но и так далее. Дунне сярысь, дунне сярысь, да. Глазами. Осмысление жизни. Да нет, инсьӧр, ну, дунне вылэ подростоклэн синъёсыныз учкон, шуом, мар-а. А туннэ кыӵе кырӟан кырӟалод милемлы? А туннэ «Сутэр» нимаське со, кылбурез Богдан Анфиногеновлэн. Вот, а крезьгурез мынам. Сутэр, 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 сэрпалтэме тонэ потсэл. Сутэр, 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 сэрпалтыныд кизэ шонтэ. Сутэр, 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 сэрпалтэме тонэ потсэл. Сутэр, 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 сэрпалтыныд кизэ шонтэ. Сузэръёслэсь пылась кылзэс, сутэръёслэсь емышъямзэс, сузэръёслэсь пылась кылзэс, сутэръёслэсь емышъямзэс. Туж адӟеме потэ, туж адӟеме потэ, туж адӟеме потэ, туж адӟеме потэ. Сутэр, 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 со аслэсьтыз туссэ ватэ. Сутэр, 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 сутэр сознание сутэ. Сутэ, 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 сутэ. Бакча сульдэр уйин султэ, та сутэрен артэ. Бакча сульдэр уйин султэ, та сутэрен артэ. Та сутэрен, та сутэрен, та сутэрен артэ. Та сутэрен, та сутэрен, та сутэрен артэ. Кирилл, туж чебер. Сябем потэ. Сябем потэ. Валтӥсь кумиред крезьгурын но, улонын но, шуыса валай, атаед. Нош крезьгур удысын тани туала амалэз кутоно ке, кин кумиред, кинлэсь адӟем кариськод? Ну, не совсем туала, наверное, получается. Со Курт Кобейн, Нирваналэн солистэз, американский рок-певец. Асьмелэнъёс кин ке но вань-а, кинлы синмаськиськод? Ну, конечно, тани Богдан Анфиногенов, солэн проектэз «Муджел Андеграунд», кудӥз, соиз туж кельше. Вот сое кылзӥськисько. Тани, если «Шунды» сярысь верано ке, «Куарагур» проектмы, отын виль кырӟанъёс вордӥськизы, соос вайись виль кырӟанъёсыз кылзӥськисько. Атаед пе шуиз вал, гитараен шуд, вань нылъёс тынад луозы, зэмзэ-а кылъёсыз? Ну да. Сергей Ксенофонтович, кемалась ӧвӧл тӥ юбилейдэс пусйиды, 60 арес тырмондэс. Тужгес но чебер кузьым мар вал тӥ понна? А мон мар ке но со сярысь ик малпасько на, но кузьым вал дыр со, что тани кинэ ӧти, ваньзы соос лыктӥзы. Кузьым вал соиз но, что, ну, честно вераса, мон Кириллме но отын виль сямен адӟи, со мон нырысьсэ ай со адямиос азьын кырӟамзэ адӟи, мон кызьы со ассэ вести каре, кызьы мар, со тоже кузьым, и бадӟым самой кузьым, шуом, со куке ваньмыз азьын со шуиз, со первой папа, шу, мынам эше шуиз со монэ. Со мыным туж сыӵе кельшиз верамез тоже. Туж трос, конечно, туж трос ӟечкыласьёс вал. Это всё равно сюлэме, каждый ӟечкылам муртлэн сюлэме кыле со небытэн, шунытэн, соосыз малпано. Сӥзём тӥледлы сыӵе ик огкылысь тупаса улыны но выль кырӟанъёс гожтыны ӵошен. Тау тӥледлы. Мон удмурт, Джеки Чан, для безликих и дышчан. Это кубист Такачан, жингырты удмурт кырӟан. Чипчирган яке марӟан, пицца яке перепеч. Что мы будем делать, ӟан? Мы сегодня будем жечь, будем жечь. Кылсярысь, one, two, three, мылысь кыдысь. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать. Будем сегодня зажигать. Будем сегодня зажигать. Мон Макдональдсэ пыри, ма понна осто быри. До того калык тачак, мон ӧвӧл Ксюша Собчак, мон ӧвӧл Жан-Клод Ван Дамм, огшоры пияш Богдан, Джастин Бибер мон ӧвӧл, мынам ваньмыз very well. Ну-ко, ну-ко, кошк татысь, кошк татысь, мон городысь, так мон Пичи Пургалась, туж яратӥсько сюкась, сюкасе мынам туж чирс, ӟеч-а, бур-а, Бритни Спирс, мон тонэ яратӥсько, ула пала васькисько. Мон удмурт, Джонни Депп, Кузебай котьку улэп, мед дано луоз дабстеп, та пичи пургинский рэп, та пичи пургинский кыл, мон чылкак ӧвӧл кескич, fairy tale выжыкыл, yo, motherfucking bitch, та удмурт саундтрек, юртты мыным эштерек, юртты мыным кылдысин, мон удмурт хип-хоп machine, хип-хоп machine, хип-хоп machine. Мон удмурт йырпоримон, йоу, эшъёс, come on, йоу, шудо улон, йоу, валамон, это был удмуртский кач, шулдыр битъёс шлач, шлач, ачач, базым, тау very much.